Intinn gan Anam. Podchraoladh le Tarlach Mac Con Midhe. Is seo Tarlach Mac Con Midhe ag caint libh. Nuair a bhreathnaíonn tú an inchinn, arsa Nicolas Denon le lucht éisteachta eolaithe i bPáras sa bhliain 1665, tagann díomá ort. Ba léir don anatamaí iomráiteach nár mhór an t-eolas a faightear trí inchinn daonna a dhísceadh, cé go raibh sé ráite le fada go bhfuil suíomh an anama inti. Cháin sé na teoiricí uile a bhí ag fealsaimh agus ag lucht leighis faoin inchinn ag an am. Ba ró-éasca ar fad é, dar leis, an chuimhne nó cumas éigin eile de chuid na hintinne a aimsiú i láthair éigin san inchinn, gan aon bhunús leis ach smaoineamh ag an eolaí gur chóir dá leithéid a bheith ann, de réir Aristotle. I gcónaí riamh, munar thuig na heolaithe feidhmiú na hinchinne, shamhlaíodar córais breá intleachtúla dóibh féin chun í a mhíniú. Sampla cáiliúil ná an phreineolaíocht. Mheas Gall gurbh fhéidir carachtar agus féidearthachtaí an duine aonair a aimsiú ó na cnapáin ar an gcloigeann. Bhí borradh éigin ar an inchinn gach áit a aimsíodh cnapán, dar leis, agus léirigh gach borradh ar an inchinn bua áirithe intinne ag an duine. Mhaígh Broca go raibh suíomh na hurlabhra faighte aige i maothán éadain an leathsféir cheirbhrigh chlé. Cé go dtuigeadh go luath go raibh an scéal níos casta ná sin. Lean anatamaithe agus máinlianna ar aghaidh ag aimsiú láithreacha dos na hardfheidhmeanna daonna gach áit ar fud na coirtéise. Inniu, táthar ag aimsiú láithreacha feidhmithe sa choirtéis cheirbreach go fóill, ach le teicneolaíocht nua. Baintear úsáid as íomháú trí leictreoin deimhneacha nó athshondas maighnéadach chun feidhmiú na hinchinne a iniúchadh. X-ghathú de shaghas atá i gceist sna teicnící seo. Breathnaítear inchinn an duine chomhfhiosaigh agus é ag déanamh oibre intinne, ag machnamh, ag réiteach deacrachtaí, ag caint, ag láimhseáil rud éigin agus ar eile. Is amhlaidh go n-aimsítear gníomhaíocht leictreach agus ceimiceach áirithe ar siúl i réigiúin éagsúla na coirtéise, de réir an tsaghas smaoinimh nó an tsaghas gnó atá ar siúl ag an duine. Ar scáileán ríomhaire, feictear na néaróin, sé sin, na néarchealla, ag obair le chéile i ngréasáin néaracha. agus iad ar lasadh ar feadh cúpla soicind sa choirtéis. Tá sé ráite ag Jean-Pierre Changeux, duine de néareolaithe móra na Fraince inniu, gurbh ionann an ghníomhaíocht ar a dtugtar smaoineamh agus obair na néarón. Tig linn gan bacadh le nóisean mar intinn nó anam a thuilleadh agus sinn ag trácht ar an gcomhfhios. Is leor don duine bheith ina homme neuronal as seo amach. Bhí an méid sin á athrá ag Changeux ag comhdháil idirnáisiúnta a tionóladh i bPáras. Tá sé barúlach gur féidir an néarbhitheolaíocht a chur in áit na síceolaíochta anois mar ard-eolaíocht don duine. Dúirt néareolaí eile, Jean Delacour, ar an ócáid céanna, nach bhfuil ins an intinn go bunúsach ach ríomhaire, agus de réir mar a thuigimid mar a fheidhmíonn ríomhairí níos soifisticiúla de réir a chéile, tig linn an intinn a mhíniú mar sin freisin. Tá an comhfhios daonna chomh hábhartha le ciorcaid leictreonacha an ríomhaire. De réir na n-eolaithe ag an gcomhdháil idirnáisiúnta seo, Táthar ar tí mistéir na hintinne a mhíniú. Ach an bhfuil an fhianaise ann go bhfuil réabhlóid nua san eolaíocht, mar a dúirt cainteoir eile, ag teacht ar an bhealach seo? Ní féidir a shéanadh go bhfuil rudaí inspéise bainte amach ag an néareolaíocht cheana. Ach ní sin a rá go bhfuil sí réidh chun rúndiamhra na hintinne a mhíniú trí ghréasáin néarónacha amháin. An bhfuilimid réidh chun admháil agus poitéinseal leictreach nó athrú ceimiceach i scata néarón á aimsiú againn gurbh é sin an smaoineamh? Nach bhfuil rud eile ar fad i gceist leis an intinn seachas scata néarón? Rud eile a iomlánaíonn faisnéis na gcéadfaí agus sonraí uile na hinchinne agus a mhíníonn iad. Is é an feiniméan sin a aithnímid le fada mar 'comhfhios'. Ní gan fáth a tugadh an t-ainm. Sa lá atá inniu ann, is ionann an síceolaíocht agus an néaraisíceolaíocht. Tá gach gné den intinn ar siúl ins an inchinn. Munar féidir leat é a fheiceáil i scanóir, níl ann dó. Mura bhfuil deireadh leis an gcomhfhios, is amhlaidh go bhfuil deireadh leis an neamh-chomhfhios. Mar ní féidir é a aimsiú i scanóir, agus mar sin ní bhaineann sé leis an eolaíocht. Níl ann don intinn ach amháin mar mheafar don ghníomhaíocht néarach san inchinn. Níl ann don anam, mar ní bhaineann sé leis an eolaíocht ach oiread. Baineann sé le fiontar na heolaíochta inniu go mbíonn ar eolaithe bolscaireacht a dhéanamh ar son a gcuid taighde chun deontais agus a leithéid a bhaint amach. Bíonn orthu an taighde a dhíol. Fir margaíochta na heolaíochta a bhíonn iontu. Téann an eolaíocht go mall chun cinn, agus bíonn éabhlóid ag baint léi, ní réabhlóid de ghnáth. Ach tuigimid nach féidir leis na taighdeoirí féin í a chur i láthair mar sin agus iad ag iarraidh maoiniú a sholáthar do thaighde na bliana seo chugainn. Ní mór dóibh réabhlóid nua san eolaíocht a bheith ar na bacáin acu i gcónaí. Ní féidir leo bheith chomh hionraic le Nicolas Denon agus é ag labhairt le heolaithe Pháras 300 bliain ó shin. Bhí sibh ag éisteacht le Intinn Gan Anam, podchraoladh le Torlach Mac Con Midhe. Má thaitníonn an podchraoladh seo leat, ar mhiste leat subscribe, Like agus share agus comment a fhágáil más mian leat. Go dtí an tseachtain seo chugainn, slán.